পাবলিক রোগ আসলে পাবলিক রোগ ni je all jaga demand tongmani je demand tongmani ke borok ni agi timani tongmani diptiwel hoje timani tongmani borok tabo diptiwel nosto abong abo সম্পূর্ণ ডিফাং থাংমান বাগে আতি borok taw mayang tongka angka sabai karon borok crisis jengka kari bai sing ti tongo haibano borok ni sufficient india borok amti ke wang soge ano communication saran borok lama kasulaja jaihok kokrei borok ni dimani bagai borok kasuka কিন্তু borok ni je nangmani tuino renai sing je nangman tui sing renai ruunya bongni di mano sing fulfill khajan bai ko sui borok lama kasuni ya mo supply hamesa bong takta mai tiri tongnai tabuk tiri maka ani office so kaisa minigi tuel tongo sing bono tuirenan bagai kaijak aron hoje tui tengkar bai khalai tui rohon ko ngebaksa baksa kok si jawa tiri phainai gari rang rok lang thango hinai rang ria khai tiri rok hino tiri rok komri klang hinai abono nang bahai ke nai amo to sin sari kono information kre যদি ইনফরমেশন মা খানকে তো শিওর বনো পানিশমেন্ট বর নাই তাইকে বকুনো দিন নানানি নাইয়া আং 100% সিকিউরিটি কক যে বকুনো দিন ও দাং তাই নাইয়া যদি ন নাই তং খানকে বনো जों মা খানকে প্রমাণ মা খানকে বনো जों সাজা বর নাই ngai borok no bong je mo supply hamesa apni song gari bai tiri tongnai amo a kok sawi tini borok lama yak yakari kasa yakari